ס'הייבן אן די זיבעטע פרק, פרק חטאת העוף. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, סמך ו' עמוד א', לאמיר דערמאנען די חודש'ליכע sponsor ר' משה ליסאווער מיט די פעטער רבי חמאי שטעקל, לעילוי נשמת זייער זיידע רבי אליעזר ברבי ישראל אברהם רבי פלוניס קלמן ברבי בנימין עליהם השלום. רבי בורנסטין איז יעצט אויף א ירחי כלה אין ירושלים, ער האט פארגעלערנט אין די חורבה שול, האט אנגעהויבן בשעת די שמועס האט ער געזאגט אז sorry to say this but this is not from the easy דפים, just to say, איינער האט מיר געזאגט נעכטן, איינער וואס האלט מיט דף יומי מיט א שיעור זאגט ער אז אז anybody that starts אין middle of זבחים is not gonna last, not a chance is gonna last, אבער מיר טוהן די בעסטע וואס מ'קען, מ'וועט זיך מחזק זיין און מ'וועט try ען די בעסטע that we could און בסייעתא דשמיא מצליח זיין. so, די משנה גייט זיין busy מיט די קרבנות העוף, פארשידענע קרבנות that there was a fleck, something was done not right, not according to code, ווען פסל'ט עס, ווען פסל'ט עס נישט. קודם לאמיר אנהייבן לאמיר רעדן וועגן די חטאת העוף. זאגט די הייליגע משנה, חטאת העוף שעשאה למטה, די חטאת העוף האט עס געמאכט on the lower level פון די מזבח, on its proper location. כמעשה חטאת, he did everything according to code, ער האט געמאכט די מליקה נאר ביי איין סימן אדער די קנה אדער די ושט, ער האט געשפריצט די בלוט אויף די מזבח און whatever was left inside האט ער אויסגעקוועטשט אויף די מזבח, לשם חטאת, ער האט געטון אלעס, he checked off every box, סיי טאמער ער האט בפירוש אינזין געהאט לשם חטאת, סיי טאמער ס'איז געווען די default, דאס הייסט ער האט סתם, ער האט נישט אינזין געהאט גארנישט אן קיין certain מחשבה, it's considered לשמה, איז הלכה כשרה ס'איז כשר. now even though he did everything according to דין, ער האט געטון everything according לכתחילה, עס כאפט אן די משנה א לשון פון די דיעבד שעשאה, ער האט עס געטון, איז זאלסטו וויסן okay, נישט געפערליך ס'איז כשר, אגב די אנדערע פעלער וואס מ'רעכנט אויס ווייטער די חטאת העוף וואס זענען פסול אפילו בדיעבד, אזוי לערנט תוספות פשט. על כל פנים, אויב האט ער געטון א חטאת העוף כמעשה חטאת, so far so good. אבער ער האט אינזין געהאט בשעת די מליקה אדער בשעת לייגן די בלוט לשם עולה, דאס איז שוין נישט גוט, שלא לשמה, אדער כמעשה עולה, ער האט געטון אזוי ווי די מ'מאכט א עולה שלא כהלכתה, די גמרא וועט זאגן וואס האט ער געטון אנדערש, ער האט אינזין געהאט בשעת די עבודת העולה, בשעת די עבודה לשם חטאת, אזוי ווי ס'דארף צו זיין, כמעשה עולה, אין other words ער האט געטון א פעולה שלא כהלכתה, אדער ער האט אינזין געהאט בשעת די עבודה לשם עולה וואס איז שלא כהלכתה ווייל מ'רעדט דאך וועגן א חטאת, ביי די אלע פעלער איז פסילה איז עס פסול, ווען ער האט געטון א מעשה עולה האט ער געטראכט ביי די עבודה שלא לשמה איז עס פסול completely, די בעל הבית האט נישט קיין כפרה פון דעם, די בשר, די פלייש, איז אסור באכילה. ווייל לכאורה איז נישטא קיין חידוש מיט די לעצטע דין פון די משנה, ווי ער האט אויך משנה געווען די עבודה און אויך אינזין געהאט שלא לשמה, איז זיכער אז ס'איז פסול ווען ס'האט ביידע חסרונות. נאר די משנה ברענגט די פאל, אגב די אנדערע פעלער וואס זענען אביסל אזוי אביסל אזוי ברענגט ער שוין די עקסטרע הלכות as well. עשאה למעלה אויב ער האט עס געמאכט on the upper level שלא כהלכתה ווייל די חטאת באלאנגט אונטן, כמעשה כולן with any of the other פארשידענע varieties, אפילו א מעשה חטאת לשם חטאת, מיט דעם אלעם איז עס פסול, די גמרא גייט זאגן וואס האט ער געטון למעלה, וועלכע עבודה האט ער געטון שלא כהוגן למעלה, ווייל ער האט עס געטון שלא במקום, שלא במקומה, און ממילא איז עס מעכב, אפילו אויב ער האט נישט גע change ט א זאך אין די עבודה חוץ פון די שינוי המקום, that's enough צו פסל'ן די קרבן. דאס איז געווען די חטאת. יעצט עולת העוף שעשאה למעלה, די עולת העוף וואס ער האט געמאכט on the upper level אויף די ריכטיגע פלאץ, כמעשה עולה, האט געטון everything according to code, ער האט געמאכט די מליקה פון ביידע סימנים, וואס עולה איז ביידע סימנים, ער האט מוציא געווען די בלוט אויף די וואנט פון די מזבח לשם עולה, סיי האט אינזין געהאט בפירוש סיי האט אינזין געהאט סתמא, כשרה איז עס כשר. כמעשה עולה, ער האט געטון די פעולות פון די עולה אזוי ווי ס'דארף צו זיין. no חידוש, I'm giving you a list, I'm giving you everything that's לכתחילה, בדיעבד, and then even if not וואס איז זיכער פסול. דאס האט די משנה שוין פריער געזאגט. דאס האט מען אויסגערעדט פריער. תוספות זאגט, אין הכי נמי, נישט יעדע פאל איז וויכטיג דא צו שרייבן, but we're trying to give you a total picture. כמעשה עולה, אזוי ווי ס'דארף צו זיין, אבער האט אינזין געהאט בשעת די מליקה אדער מיצוי הדם לשם חטאת, וואס איז נישט גוט, right, האט אינזין די wrong זאך, כשרה איז עס כשר, און מ'גייט צוענדיגן די קרבן מקריב זיין אזוי ווי מ'וואלט געדארפט, אבער זאלסט וויסן, even though איך לאז דיך גיין ווייטער טון די עבודה, ובלבד שלא עלתה לבעליה, דער בעל הבית האט נישט יוצא געווען whatever ער האט געדארפט ברענגען, whether it was א נדר, א נדבה, דארף ער ברענגען נאך איינס. טאמער ס'איז פון די וואס די תורה האט מחייב געווען א קרבן, לאמיר זאגן א יולדת, א ארעמע יולדת, דארף ברענגען אזא סארט קרבן, it's as if you brought א נדבה and it didn't, האסט גארנישט יוצא געווען, האסט דארפסט זיך ווייטער משלים זיין דיין נדר, דארפסט ווייטער ברענגען דיין עולה לשם חובה, whatever you have to do. טאמער איז געווען כמעשה חטאת, דאס הייסט נישט ריכטיג, לשם עולה, ער האט אינזין געהאט ביי די עבודה לשם עולה, דאס איז יא ריכטיג, אדער כמעשה חטאת וואס איז נישט ריכטיג, לשם חטאת, אויך לשם חטאת איז פסול איז פסול. דא קענסטו אויך פרעגן וואס איז די חידוש, ער האט געטון אלעס נישט גוט, יא, די משנה checks off every option, every variety, every combination. עשאה למטה, האט מען עס געטון אן די lower level פון די חוט הסיקרא כמעשה כולן, with whichever flavor וואס מ'האט דא אויסגערעכנט אפילו כמעשה עולה לשם עולה, נאך אלץ פסולה ווייל ער האט עס געטון נישט אויף די ריכטיגע פלאץ, not on the proper location, איז מעכב, אפילו אויב מ'האט נישט גע change ט די עבודה anything else חוץ פון די changing פון די wrong פלאץ, איז איז עס נאך אלץ מעכב. סמך ו' עמוד ב', זאגט די הייליגע גמרא. לאמיר נאר קלאר מאכן, פאר מען גייט ווייטער, לגבי קרבנות פון עופות, רב זילבערשטיין ברענגט אזוי, ברענגט א מעשה, אז די מנהג פון רבי עקיבא אייגער איז געווען, ער פלעגט ארום גיין אין זיין שטעטל אין פוזנא, פלעגט ארום גיין באזוכן אלע חולים, איז אמאל אנגעקומען ביי א איד וואס איז געווען קראנק מיט א terrible rare disease, וואס מען האט געזאגט אז עס איז נישטא קיין רפואה. בשעת ער איז געזעצן דארט האט מען געזאגט אז די דאקטער פון די קעניג walk ט אדורך דא אויפן גאס, איז רבי עקיבא אייגער ארויסגעגאנגען געבעטן אלס כבוד הרב אפשר קענסטו אריינקומען און זאג א גוט זעה אפשר קענסטו יא העלפן די מענטש. so דער דאקטער האט אים באקוקט און ער זאגט אים האלא ס'איז נישטא ס'איז נישטא וואס צו טון. נישט נאר דאס נאר האט געהאט טענות why you wasting my time דו ווייסט אז ס'איז נישטא וואס צו טון you know what the situation is why you wasting my time. פרעגט אים רבי עקיבא אייגער וואס וואלט געווען ווען ס'וואלט געווען דער קעניג וואס וואלסטו געטון? כ'וועל זאגן די אמת אפאר יאר צוריק איז טאקע געווען אזא זאך דער קעניג האט געהאט די מחלה און די רפואה דערפון איז א פייגל און עפעס א פארווארפענע מדבר אין די אנדערע זייט וועלט איך ווייס נישט ווי, מען האט געשיקט א גאנצע brigade פון soldiers זאלן עס גיין אויפ pick ן, זיי האבן זיך געמוטשעט until they found it, און דאס האט טאקע געראטעוועט, דער קעניג האט עס געגעסן, ס'האט אים געראטעוועט, האט דער דאקטער געזאגט אז דאס איז אלץ ביי א קעניג, ער has unlimited resources, financial און manpower, קען מען אנקומען, אבער א פשוט'ער מענטש האט נישט וויאזוי אנצוקומען, דער קעניג איז ארויס, דער דאקטער איז ארויסגעגאנגען אזוי אביסל באליידיגטערהייט. דער דאקטער איז ארויס, האט זיך רבי עקיבא אייגער געשטעלט צום וואנט דאווענען, ער זאגט, באשעפער, דו ביסט דער מלך המלכים, דו ביסט דער קעניג פון אלע קעניגען, קומט אויס דיינע קינדער זענען בני מלכים, אויב אזוי, דיין זון דארף האבן א ישועה, זע עס זאל זיין א ישועה, טו די ריכטיגע זאך, טו וואס מען דארף טון. נישט אדורך קיין פאר מינוט און דער פייגל איז אנגעקומען צום פענסטער. רבי עקיבא אייגער געהייסן מען זאל עס פאנגען, פאר די שחיטה האט ער געזאגט פארן שוחט לייג מיך אוועק די פליגלעך נאך די שחיטה איך זאל עס האבן לזכרון, אזוי האט ער געטון, ער האט עס געגעסן און איז אויסגעהיילט געווארן. א שטיק צייט שפעטער איז רבי עקיבא אייגער געטראפן דעם דאקטער נאכאמאל און ער דערציילט אים וואס איז געשען, זאגט ער איך גלייב נישט, ס'איז נאר דא אין א פארווארפענע מדבר, זיכער נישט אין פוזנא זאל אנקומען אזא פייגל, it's not שייך במציאות. האט רבי עקיבא אייגער אים געשיקט די פליגל, האט ער געזאגט, זייער, ער איז מורא'דיג נתפעל געווארן, ער האט געזאגט דאס קען נאר געשען ביי א אידישער רב, עס איז נישט שייך, anywhere else I wouldn't believe it, it wouldn't happen, און ס'געווען א געוואלדיגע קידוש השם, מ'רעדט וועגן עופות, מענין לענין. so אונז האבן געלערנט אין די משנה, די חטאת העוף וואס מ'האט געטון כמעשה עולה לשם חטאת איז פסול. What exactly does that mean? דשני במאי, וואס האסטו געטון אנדערש ווי די חטאת און געטון אזוי ווי א עולה? אילימא דשני במליקה that the change was אין די שיעור וואס הייסט הבדלה, דאס הייסט אין other words, ער האט געטון אזוי ווי א עולה, ער האט געשניטן ביידע סימנים די קנה מיט די ושט, אזוי ווי מ'טוט געווענליך ביי עולת העוף אנשטאטס איינס ביי א חטאת. נימא גייסטו זאגן אז אונזער משנה וואס פסל'ט אויף אזא פאל, דלא כרבי אלעזר ברבי שמעון, ס'שטימט נישט אזוי ווי רבי אלעזר דרבי שמעון, דאמר וואס ער זאגט, שמעתי איך האב געהערט פון מיינע רבי'ס שמבדילין בחטאת העוף, that it's okay, ס'פסל'ט נישט אפילו ביי חטאת העוף צו צוברעכן, צו מבדיל זיין ביידע סימנים. און לכאורה די goal איז אלעמאל אז א סתם משנה זאל שטימען אזוי ווי יעדע איינער, נישט ס'זאל זיין עפעס א משנה וואס שטימט נישט לויט איינער פון די חכמים, לויט רבי אלעזר ברבי שמעון. זאגט די גמרא what's the issue, ולא אוקימנא, האבן מיר דען נישט געזאגט סמך ה' עמוד ב' די פריערדיגע משנה דלא כרבי אלעזר ברבי שמעון, so we don't have a choice, ס'קען נישט שטימען מיט רבי אלעזר ברבי שמעון, so די פריערדיגע משנה משנה האט מען געזאגט ס'מוז גיין ווי די חכמים וואס דינגען זיך מיט רבי אלעזר ברבי שמעון, אויב אזוי אונזער משנה which is basically almost like a continuation פון יענע משנה איז אויך נישט אזוי ווי רבי אלעזר ברבי שמעון, it's not a problem, יא ס'שטימט טאקע נישט אזוי ווי רבי אלעזר ברבי שמעון. זאגט ער לא, ס'איז נישט ריכטיג, ווייל מיט דעם אלעם איך קען מפרש זיין אונזער משנה ס'זאל שטימען אפילו ווי רבי אלעזר ברבי שמעון, און כ'וועל דיר זאגן די change was נישט אין די מליקה די איין סימן אדער צוויי סימנים, נאר דשני בהזאה, ער האט גע change ט מיט שפריצן די בלוט, ער האט עס נישט געלייגט אויף די קיר המזבח אזוי ווי א חטאת העוף שפריצן, נאר ער האט עס אויסגעקוועטשט אויף די קיר המזבח אזוי ווי א עולת העוף, און דא גייט אפילו רבי אלעזר ברבי שמעון אויך מודה זיין אז ס'איז פסול. זאגט די גמרא הכי נמי מסתברא אז דאס איז געווען די change אין די אופן פון שפריצן די בלוט, מדקתני סיפא, היות אונז האבן געלערנט אין די סיפא, דאס הייסט די סיפא פון די ערשטע חלק פון די משנה וואס רעדט וועגן די change אין חטאת העוף, עשאה למעלה כמעשה כולן, ער האט געמאכט די חטאת העוף אזוי ווי any פון די אופנים וואס שטייט אין די רישא, פסולה איז עס פסול, ואפילו כמעשה חטאת ולשם חטאת, וואס נישט געווען קיין איין change חוץ פון די location ווי מען האט עס געלייגט, ווייל לכאורה קען מען פרעגן אויב די only issue was די change אין location, דשני במאי וואס האט ער געטון דארטן אנדערש? אילימא וועסטו וועלן זאגן דשני במליקה, ער האט געמאכט די מליקה on the top פון די מזבח נישט אויף די bottom אויף די ערד, פארוואס זאל די חטאת ווערן פסול פאר דעם? הא אמר מר, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא לגבי חטאת העוף סמך ג' עמוד ב' אז מליקה בכל מקום במזבח כשרה, מליקה איז כשר any פלאץ אויף די מזבח, upstairs downstairs, דאס וואלט נישט געווען קיין סיבה צו פסל'ן. אלא לאו גייסטו מוזן זאגן. דשני בהזאה, ער האט געטון אנדערש מיט די וועג ווי אזוי ער האט געשפריצט די בלוט, ער האט געשפריצט די בלוט למעלה מחוט הסיקרא, און דאס איז זיכער פסול ווייל די תורה האט געזאגט די חטאת העוף מוז זיין אויף די lower level דווקא. און מיט די סיפא היות די סיפא רעדט זיך ביי שינוי מקום ביי די חטאת רעדט זיך וואס איז געווען די שינוי what did he do different ביי הזאה איז רישא נמי איז מסתבר אז די רישא וואס רעדט אויך וועגן א שינוי אין די וועג פון טוהן די חטאת רעדט זיך ווען ער האט געמאכט די change ביי הזאה און ממילא איז פסול אפילו לויט ר' אלעזר בר' שמעון. סברא ניין ס'מוז נישט זיין מיט די עירי' ווער זאגט הא כדאיתא והא כדאיתא קען זיין יעדע חלק רעדט זיך אנדערש די רישא רעדט זיך לגבי שינוי דרך אין די עבודה קען זיך רעדן אפילו מיט א שינוי אין די מליקה און ס'עט שטימען נישט אזוי ווי ר' אלעזר בר' שמעון די סיפא וואס רעדט זיך וועגן א שינוי אין די מקום עבודתה רעדט זיך אז די שינוי איז געווען אין די הזאה ווייל די מליקה למעלה איז הייסט נישט קיין שינוי איז not considered a שינוי. די נעקסטע פאל פון די משנה איז געשטאנען עולת העוף וכו'. דער חלק פון די משנה איז דא צווישן די פארשידענע זאכן עטליכע פעלער וואס די עולת העוף איז פסול ווען עס געטון אזוי ווי א חטאת. ס'איז געווען א עולת העוף, ער האט געטון פעולות אזוי ווי א חטאת איז עס פסול. אויב ער האט עס געמאכט למעלה אזוי ווי א מעשה חטאת לשם עולה, אדער כמעשה חטאת לשם חטאת, און ער האט עס געטון למטה כמעשה כולן which includes אויכעט עשאה למטה כמעשה חטאת לשם חטאת. נאר וועלכע עבודה האט ער דא געטון אויף די פעלער כמעשה חטאת? זאגט די גמרא דשני במאי, וואס איז געווען די change? ער האט געטון מעש כמעשה חטאת אנשטאטס טון כמעשה עולה, he did something like a חטאת, וואס? אילימא דשני במליקה, אז ער האט נאר געמאכט איין סימן, נאר דורכגעשניטן איין סימן אזוי ווי א חטאת העוף, instead פון טון צוויי סימנים אזוי ווי מען דארף טון ביי די עולת העוף, איז מדקתני סיפא, היות עס שטייט אין די סיפא, אין other words די רישא פון די משנה וואס קומט בהמשך צו די עמוד, וואס דאס איז די סיפא פון אונזער משנה, כולן, אלע חטאות, אלע עולת העוף וואס מ'האט געטון ביי פארשידענע, ביי די, מיט די changes וואס מ'האט געלערנט אין די רישא פון די משנה, even though זיי זענען פסול געווארן, זאלסטו וויסן, אין מטמאין בבית הבליעה. א כשר'ע פייגל וואס איז א נבילה וואס איז געשטארבן פון א הארץ אטאק לאמיר זאגן, איז מטמא ווען מען שלינגט עס אראפ בבית הבליעה אין די swallowing location, דארט איז עס מטמא ווייל די מליקה נעמט אוועק די דין נבילה. so איינער וואס עסט א נבילה פון א כשר'ע פייגל, מען האט עס געשטארבן אן שחיטה, ווערט עס טמא כאשר ווען ס'גייט אריין אין די בית הבליעה. but ביי חטאת און עולת העוף האט די תורה געזאגט די מליקה איז עס מטהר אז דיני נבילה are not gonna be applicable. even though די מליקה הייסט נישט קיין שחיטה אז מ'זאל עס מעגן עסן סתם אזוי, און אפילו חולין וואס מ'האט געמאכט מליקה איז נבילה, אבער די טומאה חלק איז gonna expire מיט דעם וואס האסט געמאכט די מליקה. נישט נאר ווען די מליקה איז א גוטע מליקה און די קרבן איז א כשר'ע קרבן און ס'העלפט אז אויף אלעס וואס ס'זאל קענען וואס מ'דארף האבן, נאר אפילו אויב ס'איז געווארן פסול אויף any פון די אופנים וואס שטייט אין די משנה די מליקה האט נישט געהאלפן, גייט עס העלפן על כל פנים אויף די טומאה, that's not gonna be a issue, we're not gonna discuss that. און מועלין בהן און איינער וואס נהנה בשוגג פון דעם איז חייב מיט מעילה. so א חטאת און א עולה ווייסט מען איז קדשי קדשים, איז דא ביי זיי די דיני מעילה פון ווען מען האט עס מקדיש געווען. so איינער וואס איז נהנה פון הקדש דארף באצאלן פאר הקדש סיי די actual value plus צולייגן א חומש, חוץ פון דעם דארף ער ברענגען א קרבן אשם אשם מעילות. ביי עולת העוף איז דא א דין מעילה אפילו נאכדעם וואס מ'האט געטון די עבודה אזוי ווי ס'דארף צו זיין, ווייל א עולה, לאמיר געדענקען, ווערט קיינמאל נישט מותר צו עסן, ס'גייט אויפן מזבח, די גאנצע זאך גייט פארן מזבח, ווען עס ווערט מותר פאר א מענטש א כהן אדער א ישראל צו עסן, דעמאלס פאלט אוועק מעילה, but since ס'בלייבט אסור צו עסן איז אלעמאל דיני מעילה, פארדעם ומועלין בהן. דאס includes אפילו די לעצטע פאל פון די משנה וואס איז א עולת העוף וואס האט געטון למטה כמעשה כולן, אפילו כמעשה חטאת לשם חטאת, לכאורה נימא דלא כרבי יהושע גייט מוזן זאגן ס'שטימט נישט אזוי ווי רבי יהושע וואס מ'זעט אין די ווייטערדיגע משנה. פארוואס? דאי כרבי יהושע ווייל אויב דאס וועלן זאגן אז ס'שטימט יא ווי רבי יהושע עט זיין שווער האמר רבי יהושע זאגט אין מועלין מ'קען נישט עובר זיין אויף מעילה ביי עולת העוף אויב מ'האט עס געטון למטה מחוט הסיקרא אזוי ווי א חטאת לשם חטאת. אויב אזוי דארף מען זאגן אז די סיפא, דאס הייסט די רישא פון די משנה, די following משנה, איז א סתם משנה אזוי ווי רבי אליעזר וואס דינגט זיך מיט רבי יהושע און ער האלט אז ס'איז יא דא מעילה אפילו ביי עולת העוף וואס מ'האט געמאכט למטה כמעשה חטאת לשם חטאת, און אונז ווילן נישט זאגן א סתם משנה אזוי ווי רבי אליעזר וואס די הלכה איז נישט אזוי ווי רבי אליעזר. ואלא נאר וואס דען גייסטו מוזן זאגן ביי די אלע פעלער פון די משנה וואס מ'האט געמאכט די עולת העוף אזוי ווי א מעשה חטאת רעדט זיך אז די change איז געווען במיצוי ווי אזוי מ'האט עס געקוועטשט ער האט עס נישט געטון אזוי ווי ס'דארף צו זיין אזוי ווי א עולת העוף נאר געמאכט סתם הזאה שפריצן אזוי ווי א חטאת העוף אבער די מליקה איז געווען מליקת עולת העוף אזוי ווי ס'דארף צו זיין און אויף דעם זאגט די סיפא דאס הייסט די following משנה אז אלע איז דא די דין מעילה אפילו אויב מ'האט עס געטון למטה אזוי ווי א מעשה חטאת ולשם חטאת אפילו לרבי יהושע ווייל אפילו לדעתו דאס הייסט רבי יהושע איז די עולת העוף גייט ארויס פון דיני מעילה נאר אויב אנהייב האט מען עס געטון אזוי ווי א חטאת אבער אויב האט מען געמאכט די מליקה אזוי ווי א עולה even אויב נאכדעם האט ער געשפריצט די בלוט ווי א חטאת גייט עס נישט ארויס פון דיני מעילה. אבער לכאורה איז שווער, אימא סיפא, לאמיר קוקן וואס שטייט ווייטער אין די סיפא פון די משנה, in other words די סיפא from the following משנה, שטייט אזוי, עולת העוף. שעשאה למטה כמעשה חטאת, ער האט גענומען א עולה, ס'איז מיוחד פאר עולה, ער האט עס געמאכט די lower level אזוי ווי א חטאת און לשם חטאת, רבי אליעזר אומר מועלין בה ס'דא דיני מעילה, רבי יהושע אומר אין מועלין בה ס'איז נישטא קיין דיני מעילה. יעצט דא גייט מען פרעגן דשני במאי וואס איז געווען די change how did he flip it? אילימא וועסטו וועלן זאגן במיצוי אז ער האט נישט געטון די ריכטיגע וועג פון אויסקוועטשן די בלוט, די only change איז געווען, ער האט נישט געמאכט קיין change אין די מליקה, ס'איז נאר געווען די חילוק אין שפריצן די בלוט, איז אימר דאמר רבי יהושע, ווען האט רבי יהושע געזאגט אז ס'נישטא קיין מעילה, דאס איז נאר דשני במליקה, ווען there was a change אין די מליקה, דאמאלס זאגט ער ס'נישטא קיין דיני מעילה, אבער במיצוי, ווען ער קוועטשט אויס די בלוט אן change ן די אופן פון מליקה, מי אמר האט ער דען געזאגט ס'נישטא קיין דיני מעילה? זיכער נישט! ואלא, נאר וואס דען גייסטו מוזן מפרש זיין אז די סיפא רעדט זיך אז די change איז געווען במליקה. אויב אזוי איז שווער, רישא וסיפא מליקה, די רישא פון די משנה'ס, די ערשטע חלק פון אונזער משנה וואס פסל'ט א חטאת העוף, וואס האט געטון למטה אזוי ווי א עולה לשם חטאת, און אזוי אויך די סיפא פון די משנה'ס, די מחלוקת פון רבי יהושע און רבי אליעזר אין די סיפא from the following משנה, רעדט זיך ווען די change איז געווען במליקה, ומעצתא, די מיטלסטע פאל, דאס הייסט די צווייטע פאל פון אונזער משנה וואס רעכנט אויס די פעלער פון עולת העוף, וואס מ'האט געטון אזוי ווי א חטאת including א עולה וואס מ'האט געטון למטה כמעשה חטאת לשם חטאת, גייסט אים זאגן די change was במיצוי? ס'איז זייער שווער צו זאגן די sandwich, דא איז די חילוק מליקה, דא איז די חילוק אין מיצוי, און נאכדעם גייט מען צוריק גיין צו מליקה. זאגט די גמרא, אין יא בלית ברירה איך האב נישט קיין צווייטע אופן עס מסביר צו זיין, רישא וסיפא רעדט זיך די change was במליקה, ומעצתא גייט מען זאגן די חילוק איז געווען במיצוי. קומט אויס ווי מען האלט יעצט איז דא עטליכע categories פון changes וואס פסל'ן ביי די קרבנות העוף און ס'דא וואס פסל'ן נישט. חוץ פון דיני כשר און פסול בנוגע צו די קרבן איז דא נאך צוויי זאכן וואס איז שייך מיט דעם וואס מען דארף וויסן, number one, היות אונז ווייסט מען אז א פייגל פון חולין וואס מען האט געמאכט מליקה, right? מען קען נישט שעכטן א רעגולער פייגל מיט מליקה, ווערט עס נבילה ממש, ס'האט אלע דיני נבילה, און יעדע קרבן עוף וואס איז פסול דארף מען וויסן ווען ווערט עס אזוי פסול אז ס'ווערט אינגאנצן נישט קיין קרבן ס'ווערט נבילה און ווען נישט. number two, ס'ידוע די כלל אז יעדע זאך וואס ווערט קדשי השם, ס'ווערט really הייליג, איז דא דיני מעילה. ביי א מצב וואס ס'ווערט ראוי לאכילה, that thing expires, it falls off, ס'פאלט אוועק די דיני מעילה ווייל דו מעגסט עס אפיציעל גיין עסן, איז נישטא קיין מעילה. אפילו דער וואס איז אסור פאר אים צו עסן, איז אויך שוין נישטא די דיני מעילה. לאמיר זאגן דער כהן קומט אריין און ער מעג עס עסן, די ישראל מעג עס נאך אלץ נישט עסן, אבער דיני מעילה איז שוין נישט applicable. so די חטאת העוף, וואס? דער איז די כהן. so די חטאת העוף איז דא א certain זמן וואס ווערט מותר לאכילה לכהנים, אויב אזוי, if דו you did everything אזוי ווי ס'דארף צו זיין, at a certain point, די דין מעילה איז gonna expire. so די שאלה גייט זיין, ווען עטס געטון אויף א אופן וואס איז פסול, ווען זאג איך אז ס'איז קיינמאל נישט צוגעקומען די שעה וואס איז היתר לכהנים און מילא נאך אלץ דא דיני מעילה, און ווען זאג איך די דין מעילה expired, it's not applicable. זאגט די הייליגע משנה, וכולן, די אלע וואס מ'האט אויסגערעכנט, אלע חטאות און עולות העוף וואס מ'האט געטון אויף א certain אופנים וואס מ'האט געלערנט אין די פריערדיגע משנה, אין מטמאין מבית הבליעה, דער וואס עסט עס, גייט נישט האבן די דין פון א איינער וואס עסט נבילה טמאה, נבילה פון א עוף טהור, ווען מען שלינגט עס אפ זאל ער ווערן טמא, even though די מליקה האט נישט געהאלפן ס'זאל ווערן א כשר'ע קרבן, גייט עס העלפן אויף די נבילה פראבלעם גייט ער נישט ווערן טמא, און מועלין בהן און דער וואס האט הנאה דערפון גייט זיין חייב אלץ מעילה, און אפילו ביי חטאת העוף וואס נישטא קיין מעילה נאך די עבודה, ס'איז מותר געווארן פאר כהנים און any time ס'איז דא א היתר פאר כהנים איז שוין נישטא קיין מעילה, אבער דא היות ס'איז געווארן פסול איז עס נישט געווארן מותר פאר די כהנים, אז ס'איז נישט מותר פאר די כהנים it's off limits פאר everybody, איז די דיני מעילה still applicable. די exception to the rule גייט זיין, חוץ מחטאת העוף שעשאה למטה, די חטאת העוף וואס מ'האט געטון אן די lower level, כמעשה חטאת, לשם חטאת, היות ס'איז געטון געווארן אלעס אזוי ווי ס'דארף צו זיין, פון דא און ווייטער איז שוין די פייגל מותר פאר די כהנים, און נישטא קיין דיני מעילה אפילו אויב א זר האט עס געגעסן וואס בעצם איז עס אסור פאר אים צו עסן. עולת העוף שעשאה למטה, די עולה וואס מ'האט געטון אן די lower level, כמעשה חטאת, ער האט געמאכט מליקה נאר אויף איין סימן, אזוי ווי א חטאת instead פון צוויי סימנים אזוי ווי א עולה, לשם חטאת, האט אינזין געהאט לשם חטאת, רבי אליעזר אומר מועלין בה, דיני מעילה are applicable, היות ס'האט א דין פון א עולה, וואס א עולה האט א דין מעילה from the second מ'האט עס מקדיש געווען, עס איז קיינמאל נישט געווען קיין שעת הכושר וואס זאל זיין מותר פאר די כהנים צו עסן, וואס מיט דעם וועט אוועקגיין דיני מעילה, אויב אזוי בלייבט דיני מעילה. רבי יהושע אומר אין מועלין בה, ס'איז נישטא קיין דין מעילה, פארוואס? ווייל ס'האט א דין אזוי ווי א חטאת, א חטאת האט נישט קיין מעילה איינמאל מ'האט געטון די עבודה אזוי ווי ס'דארף צו זיין, און די גמרא גייט מפרש זיין די reason פון רבי יהושע, היות ער האט געטשעינדזשט זיין נאמען, ער האט אינזין געהאט לשם חטאת, ער האט געטשעינדזשט די מקום מליקה און די מעשה ס'זאל זיין ממש אזוי ווי א חטאת, זאגט רש"י א אינטערעסאנטע לשון, ס'ווערט converted ממש אזוי ווי א חטאת, און א חטאת איינמאל מ'האט געטון די עבודה איז שוין נישטא קיין מעילה ממילא איז נישטא קיין דיני מעילה. אמר רבי אליעזר, האט רבי אליעזר געזאגט, ומה אם חטאת שאין מועלין בה לשמה? א קרבן חטאת ווען האסט מקריב געווען לשמה, ס'איז מותר פאר כהנים צו עסן, אויב אזוי איז נישטא קיין מעילה. מיט דעם אלעם כששינה את שמה און ער האט עס געמאכט לשם עולה, מועלין בה, איז יא דא מעילה, פארוואס? ווייל at that point איז עס פסול, ס'איז נישט מותר פאר די כהנים, ס'איז א עולה. אויב אזוי עולה שמועלין בה לשמה, א קרבן עולה אפילו האסט געטון אלעס according to code, גייסט נאך איז נאך אלץ דא מעילה ווייל ס'איז קיינמאל נישט געווארן מותר פאר כהנים, כששינה את שמה ווען עס געטשעינדזשט לשם חטאת, אינו דין שימעלו בה, עס דארף דאך זיכער זיין דיני מעילה. אמר לו רבי יהושע האט רבי יהושע געזאגט לא, ס'איז נישט קיין ראיה פון דער קל וחומר, ווייל אם אמרת בחטאת ששינה את שמה לשם עולה, שכן שינה את שמה לדבר שיש בה מעילה. ביי א חטאת וואס האט טשעינדזשט לשם עולה, האט ער עס converted צו עפעס וואס איז דא דארטן דיני מעילה, ווייל ביי עולה, אפילו ס'איז א כשר'ע עולה, איז נאך אלץ דא דיני מעילה. אבער תאמר בעולה, ששינה את שמה לשם חטאת וואס דארטן וואלט נישט געדארפט זיין קיין מעילה, שכן שינה את שמה לדבר שאין בה מעילה, ווייל א חטאת איז נישטא קיין מעילה, ווייל א חטאת וואס איז כשר, מעילה איז not applicable. So רבי יהושע האלט, איך קוק נישט אויף וואס איז געווען originally, איך קוק די עיקר וואס איז ער יעצט, אין what condition, אין what category איז ער יעצט. היות ער איז יעצט אין די מצב פון א חטאת איז נישטא קיין דיני מעילה. מה שאין כן פארקערט ווען ס'איז מתחילה געווען א חטאת און ער האט עס converted צו א עולה, איינמאל ס'ווערט א עולה איז דא דיני מעילה, און אפילו ס'איז נישט געווארן קיין כשר'ע עולה, ס'איז נישט געווארן קיין גאנצע עולה, אבער על כל פנים, ער האט קאליע געמאכט די חלק החטאת, און היות ס'איז קאליע געווארן די חלק החטאת און נישטא קיין היתר פאר די כהנים עס צו עסן, איז זיכער יא דא דיני מעילה. סמך ז' עמוד א'. אמר לו רבי אליעזר, האט רבי אליעזר געזאגט, וראה קדשי קדשים ששחטן בדרום, לאמיר קוקן אויף קדשי קדשים וואס מ'האט געשחטן אויף דרום זייט instead פון צפון זייט, אפיציעל שחט מען קדשי קדשים בצפון, ושחטן לשם קדשים קלים, ער האט אינזין געהאט instead פון קדשי קדשים האט ער אינזין לשם שלמים. יוכיחו, ער וועט ברענגען א ראיה אז די טשעינדזשן די נאמען גייט קיינמאל נישט אוועקנעמען דיין מעילה, שכן שינו את שמם, ער האט געטשעינדזשט די נאמען פון קדשי קדשים לדבר שאין בו מעילה פאר קדשים קלים, וואס ביי קדשים קלים איז נישטא קיין מעילה ביי די פלייש נאר ביי די אימורים, אבער ביי די אימורים וואס מען לייגט אויף די מזבח אפילו ביי קדשים קלים איז יא דא מעילה, ביי די פלייש איז נישטא קיין מעילה, און מיט דעם אלעם מועלין בהן איז מען מועל ביי די קדשי קדשים ווייל ס'איז פסול געווארן וועגן די שעכטן אין דרום זייט און די שפריצן די בלוט איז עס נישט מתיר באכילה אוועקצונעמען די מעילה ווייל ס'בלייבט נאך אלץ אסור מ'טאר עס נישט עסן. און even though ער האט געטשעינדזשט די נאמען פון די קדשי קדשים, ער האט עס געשאכטן לשם קדשים קלים, און ער האט אויך געטשעינדזשט די מעשה ווען עס איז געשאכטן אין דרום זייט, די change doesn't take away, איז נישט מסלק די דין מעילה, און ממילא, אף אתה אל תתמה על העולה, וואונדער דיך נישט אויף די עולה, אף על פי ששינה את שמה לדבר שאין בו מעילה, even though ער האט עס געטשעינדזשט צו א זאך וואס איז אפיציעל נישטא קיין מעילה, שימעלו בה איז נאך אלץ דא די דיני מעילה. אמר לו רבי יהושע, האט רבי יהושע געזאגט, לא, ס'איז נישט קיין גוטע ראיה, ווייל אם אמרת בקדשי קדשים ששחטן בדרום, ביי קדשי קדשים וואס איז געשחטן אין דרום זייט, איז שחטן לשם קדשים קלים, שכן שינו את שמם לדבר שיש בו איסור. at least אין די אימורים וואס מ'דארף מקריב זיין אויפן מזבח איז יא דא דיני מעילה, והיתר אין א חלק איז טאקע דא א היתר דאס הייסט די פלייש איז נישטא קיין מעילה, און פארדעם איז נאך אלץ דא די דין מעילה, די change וואס ער האט גענוצט איז נישט גענוג שטארק אוועקצונעמען completely די דין מעילה, ווייל אפילו to what you changed it to צו די קדשים קלים איז נאך אלץ דא עפעס די דין מעילה אין די אימורים. מה שאין כן בעולת העוף, וואס האסט געטשעינדזשט צו חטאת העוף, היות די change איז אזוי שטארק that it completely tore out די דין מעילה, ס'איז נישטא קיין מעילה ביי א חטאת, אויב אזוי גייט עס אוועקנעמען די גאנצע דין מעילה completely. איז תאמר בעולה ש וואס ער מאכט לשם חטאת העוף ששינה את שמה לדבר שכולו היתר ווייל די חטאת העוף עס ווערט אינגאנצן געגעסן פאר די כהנים, ס'איז מער נישטא די דין מעילה, ס'איז נישטא קיין חלק וואס מ'איז מקריב אויף דעם מזבח וואס די כהן קען נישט עסן, even though ס'איז נישטא קיין כח צו טשעינדזשן די נאמען פון די קרבן to take it out מיט דין מעילה ווען עס געטשעינדזשט צו א זאך וואס איז דא אביסל מעילה, איז מעגליך אז דא ווען ער טשעינדזשט עס צו א חטאת איז בכלל מער נישטא די דיני מעילה. On that note לאמיר דאנקען ר' שלום בעק פאר דערמאנען אפצוטיילן די שיעור, שוין גיי ווייטער.